Hello, hello, my mingla wa khmer. I'm giving up the lecture to live bar. It's not in a view, Lima Swino, Jodi, Kumida Sadi, don't do it in a bro, Jodi, Koe Kumida Mas, Fibo Sawedi, Fibo Gubulo, don't do amless watch, no, Missido, Mia Bida Jamare. Okay, and our Jono Bila Dar, Fibo Gubulo, don't do amle bono. Okay, Dame Jodi Bura Masuino, Jodi, Fibo, the Kumida Sadi, don't do it in a Jodi, Mimia and Migon Siebono, Avales, Win Jodi. Kumudama Fibu Sawayo, Pelu Dom Levano, Sawaya Dom Miau, Kumudama Fibu Pelu Dom Yam Le, don't need to wear your telegram, let's see, major, what's that delay? See, what a daddy, Joe Kumudama Pelu Dom Levido, not a good nature, you two or Kumudama Pelu Dom Levano, you Sawayo, Joe Kumudama Pelu Dom Le. Dilumegon and Mijayavano, okay, I would you know, DNA be my beautiful and a joke, Obis on the Missilu Pabidamevano, okay, I know Joe Kumudama, so in Jodi, Sawaya Dom Yama, Tomilu Yar, Aya, see the low Joe, Sawaya Dom Yam. ကိုယ်ဝက်ဘရာဇာတစ်ခုကိုတုံးပြီးရောလဲတုံးပြီးရရတဲ့အရာတွေရှိရပါတော့ဥပပနေနဲ့ကျွန်တော်ကွန်ပျူတာကွန်ပျူတာမှာဆော့ဝဲတောင်းစရာမလိုဘဲနဲ့ကျွန်တော်မိုဘိုင်းဖုန်းမှာဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဖေဖိုရီတုံးပြီးဖေဖိုဆော့ဝဲလိုအပ်တယ်ဘာလို့ဒါပေမဲ့ဒါဒီရေဘူးအားဖြင့်ဖေဖိုဆော့ဝဲလိုအပ်တယ်ဘာလို့ဒါကလုံးကဖေဖိုဆော့ဝဲမလိုဘဲနဲ့ကျွန်တော်ဒီဘရာဇာတစ်ခုကိုတ
Google Play Store ရိုက်ပြန်ပါเนาะဥပမာနဲ့ကျွန်တော်ပြပြမယ် Okay Google Play Store မှာတားရပြီးတော့ကျွန်တော် Facebook Software ကိုရိုက်စားလိုက်မယ်ရိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော် Install on device ဆိုပြီးတော့ဒီလိုမျိုးပုံစံမျိုးလုပ်ကြရပါเนาะအဲ့လိုလုပ်တဲ့ကံမှာဆိုဒီ software ကတော့ download မရဘူးကျော်ကွန်ပျူတာမှာထည့်လို့မရဘူးဆိုလို့ဖြစ်ကြရပါเนาะ okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ပြောပြပေးမယ် okay အဲ့တော့မိတ်ဆွေတို့ကွန်ပျူတာမှာ Facebook ရယ် WhatsApp Telegram YouTube WeChat Instagram Twitter ပေါ့เนาะဒါတွေကိုသုံးပြီး social media software တွေကိုမိတ်ဆွေတို့သုံးပြုမယ်ဆိုရင်ကျော်ဘယ် software မှလို့မလို့ဘူးပေါ့เนาะမိတ်ဆွေလိုတာဆိုလို့ Chrome browser လိုမယ်ပေါ့เนาะ Chrome browser ဘာလို့လဲဆိုရင်ကျော်ဒီကို latest update တွေဖြစ်တဲ့ပဲမိတ်ဆွေတို့သုံးရတာလောကအဆင်ပြေလိမ့်မယ်ပေါ့เนาะကို Firefox ထည့်ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေရပေါ့เนาะ Okay Chrome browser လိုရမယ်ပေါ့เนาะ Okay အဲ့တော့မိတ်ဆွေ Chrome browser တကူစီမယ်ဆိုရင်ဒါတွေအားလုံးမိတ်ဆွေကိုသုံးပြုလို့ရပြီပေါ့เนาะ Okay အဲ့တော့ကျော်ဘယ်လိုသုံးပြုရမလဲဆိုတာကျွန်တော်ပြောပြပါမယ် Okay အဲ့တော့မိတ်ဆွေတို့က Facebook ကိုသုံးပြုခြင်းနဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်ကတော့ဒီ Chrome browser နဲ့ဝင်ပြီးတော့တိုက်ရိုက်သုံးပြရပါတော့เนาะ Okay အဲ့တော့ message တော့ဒီလိုမျိုးသုံးပြပြီးချင်း Facebook ကို software ကိုကျော် desktop ပေါ်ကနေ software ပုံစံမျိုးနဲ့ဒီလိုမျိုးအနှိပ်ပြီးတော့ဝင်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ကျော်ဘယ်လိုလုပ်မလဲပေါ့เนาะ Okay အဲ့တော့အဲ့လိုလုပ်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ကျော်ပထမဆုံးနေ Chrome browser ထဲမှာ facebook.com ဆိုပြီးရိုက်စားလိုက်ပါเนาะ Okay ရိုက်စားလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင် message တို့ကဥပအနေနဲ့ Facebook account ကိုဝင်ခြင်းလဲဝင်ပါเนาะဝင်ခြင်းမှုဆိုရင်လဲကျော်ဒီတိုင်းထားလို့ရတယ်ဒီတိုင်းထားတဲ့ခါမှာဆို message ကိုဖုန်းထဲမှာကွန်ပျူတာဖုန်းထဲမှာဆိုရင်မိတ်ဆွေတို့ Facebook software ဖလှယ်တဲ့ကောင်မှာဆိုရင်ကျော် email ဖုန်းထဲမှာဒါမျိုး password ရိုက်ခိုင်းနေပါတော့ okay အဲ့လိုပုံစံမျိုးပဲကျော် desktop ပေါ်မှာ Facebook software icon လေးကိုနှိမ့်လိုက်ခါနဲ့ဒီလိုမျိုးဒီညာတိုင်းရဲ့ရောက်သွားခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲပါတော့ okay ပထမဆုံးနဲ့ facebook.com နဲ့ဝင်ပြီးတော့ကျော်ဒီဘက်က accessibility 300လို့ရှိတယ်idea နေမှာ mode 2ဆိုတာရှိရပါတော့ mode 2ရဲ့နှိမ့်လိုက်တဲ့ကောင်မှာဒီဘက်မှာကျလာတယ်အဲ့ဒီမှာဒုတိယမြောက်မှာရှိရ create socket ဆိုတာရှိရပါတော့အဲ့ socket နေမှာ facebook ဆိုပြီးတော့ရိုက်လိုက်ပါတော့ရိုက်ပြီးတော့ open window ကို magically ချပစ်လိုက်ပြီးတော့ create ဆိုတာနှိမ့်လိုက်ပါတော့ okay အဲ့တော့ create ဆိုတာနှိမ့်ပြီးတဲ့ခါမှာဆိုရင်ကျော်ဘယ်ရောက်သွားပြီလဲဆိုရင်ကျော်ဒီဘက်မှာ desktop ပေါ်မှာဒီ facebook ဆိုတာလေးရောက်သွားပြီပါတော့ကျွန်တော်အဲ့ဒါလေးကို sort by view auto reaction ဖြစ်လာမယ်အဲ့မှာဆိုရင်ကြော်ဒီမှာ facebook ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုရောက်လာပြီပေါ့နော် okay ရောက်လာပြီဆိုရင်ဒီ facebook software ကိုနှိမ့်ရတာနဲ့မိတ်ဆွေတို့ဒီ chrome browser ထဲမှာ auto ရောက်လာလိမ့်မယ်ပေါ့နော်ဒါလေးကိုနှိမ့်ချထားလိုက်ပေါ့နော်နှိမ့်ချထားလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ကြော်မိတ်ဆွေတို့ user နဲ့ email password ဒါမျိုးတောင်းလိုက်မယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ facebook သုံးပြတဲ့ခါမှာဆိုရင်မိတ်ဆွေတို့ဒါမျိုးသုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော် okay tony to be telegram ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုအနေနဲ့ telegram ရှင်းမယ် telegramFacebook ကတော့ဒီတိုင်းဝင်လိုက်ရမယ်ဘာလို့အခြား software ဖြစ်နေလဲကျော် WhatsApp Telegram ကျော် YouTube ရပြီမြဲ Okay YouTube ဆိုလဲ Tony Du ပဲ youtube.com လို့ရိုက်လိုက်ပါတော့ www.youtube.com Okay ရိုက်လိုက်မယ်ရိုက်လိုက်ကမှဆိုဒီလိုပုံစံရောက်သွားပြီဗောနော်ဒီလိုပုံစံရောက်တဲ့ကမှဒါ browser တွေကနေဝင်ကြည့်ရပါဗောနော် Okay ဒီကလေးကမိတ်ဆွေတို့က desktop ပေါ်ကနေပြီးတော့ directly နေပြီးကြည့်ကျင်နေဆိုရင်ကျော် Tony Du ပဲဒီဘက်ကအဆက်30ကိုနေမယ်ပြီးတော့ mode 2နေမှာcreate socket ဆိုတာရှိတယ်အဲ့နေမှာ youtube ဆိုပြီးတော့ open as window ကို magically ချိန်လိုက်ရတယ်မချိန်လိုက်ရတယ်ပေါ့နော် okay ပြီးတော့ create ဆိုတာနှိမ့်လိုက်ပေါ့နော်နှိမ့်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ကျွန်တော် desktop ပေါ်မှာဒီမှာ youtube ဆိုတာရောက်သွားပြီအဲ့ youtube ကိုနှိမ့်ချင်းလိုက်တာနဲ့ကျွန်တော် youtube ကိုတိုက်ရိုက်ဝင်သွားလိုက်မယ်ပေါ့နော်
Okay, Dara Fivo and YouTube, Tomia, or Dara, Mr. Lerebona, YouTube, as a good idea, Gone, Jimmy, and will be a Tomu Yarebona. Okay, that's a YouTube and Fivo's go, Mr. Blue Tomia, unless I miss you, Dabi, and on our castle, you know, Mr. Fivo's over Blue Domless, or Mr. Mizam Ludovona. Okay, Piper Blue Tomia, unless or Piper Dominic or Demitare, YouTube, and Mr. Winjil Yare. Okay, Charles already down you legend of Demitare, but not early, Mr. Chibiabe. Zabiaro, Blue Dombu, Amnes, Zabia Dombu, Zabia Cheney, as I miss her, Dima Demitare, okay, Arguaja, Wenwa Downey, be your baby Downey, as I miss her, Demitare, but not okay, not good in that. What's that, but not? What's a good Blue Domle, but not WHAT, see my divani, not WHAT. What's that? What's well yellow, but not? What's that to let me do? Kumudade, the software miss you, but not, and I miss you. What's that work going on? And Mr. Former CD, a motorbike at the bike on the air, what the bike on the Mr. Sagafala, you may want to Sagafala, Mr. Yada Lame, but not. We get our Mr. Adam George Chevia, we may get a channel. What's that? I'm a lame, but not. What's that, Mr. Phone? So, where they will like, but when I come out about running, I said, don't say, see, I said, don't say, ma, the ma link device was here, but no, I need a come out so into link a device of body. I must say, Mr. D. Commuter, ma, second go bola, and it, you are go bola, and Mr. Second fella, you may wanna. Okay, I'll leave to check you may. Okay, you must say, George, you are go bola, and I'll pull my seat, and link the bagani, you ma, second fella, you may wanna. เออจนสแกนเข้าไล่มั้ยสแกนเข้าไล่ได้คําว่าส่วนโจดีมาจูอาโกคลิกเนี่ยโฟนอ่ะนี่สแกนเข้าไล่ป่ะนะเออถ้าส่วนย้ายป่ะนะถ้าส่วนโจดีโฟนเนี่ยมาสิได้คอนแทคดีอ่ะซาดีแท้มากองโลปอลาไล่มั้ยป่ะเนาะถ้าเราไม่สิโลวอทสแอปก็ต้องน่ะป่ะเนาะวอทสแอปก็เว้ยวอทสแอปดูเว้ยโจเทลิแกรมแล้วทุกคนเนี่ยวีแชร์ส่วนแล้วโทนี่ดูเว้ยวีแชร์จอดอกงสวยไอ้วีแชร์ส่วนแล้วกูรู้มั้ยจูอาโกแฟร์อ่ะพี่แล้ว อันนี้มาสแกนฟัดลงยาเลยป่ะเนาะดาลิวสแกนฟัดลงยูเมจอซอนาลิเววอทซัพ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 ลิเววอ
Teletoni tu weh, di belakang ni biro, Motulia ni biro, Kriso Gap, WeChat tu biro, naga salib share lagi, mana share biro, Kriso ni lah. Dah so ini tiba mah, yau dah lagi, mana WeChat, okay? Nanti kau ni nih cakap Telegram, Telegram sulah Telegram web so biro sih, mana TE, yang ni Telegram web so biro sih ya. Telegram web kau ni lah, mana? Telegram itu kan, mulai dekat Amazon. Jadi pada Amazon ini, jadi desktop ini boleh main. Mana, okay, ada mode dua ni biro, jadi mana, kiri sorga ni ama, jadi Telegram boleh main. Mana, mode dua kiri sorga, macam mana tu, mana? Kalau we jauh sana lupa jalan mah, mana? Okay, elo. Macam tu ada lupa dengan pola visual, macam tu phone yang masih dia jauh berdaun ni, so phone ni aja, phone ni aja dia nak piama biar jauh besar kalau itu lah me. Phone ni berdaun ni, so intelligent sedi ni utama me. Tapi aku selek sama so ini jauh lima berdaun ni, so device tu asli lah, mana? Kemudian laptop tu asli, mana? Air lima device tu asli, air lima so ini. Lain desktop device macam ni, mana? Okay, ada lain dekat Amazon, jauh juga aku fedek ke melalui pola ni. Okay, ada Amazon ini jauh di mana? Telegram ni, jono desktop atau line ni, mana? Okay, desktop sama Telegram dan line ni, mana? Air Telegram ni, tapi lagi ni lah mesuain sana juga aku fedek ni ayam lalai ni. Okay, ayam lalai mesuain jono sana WhatsApp ni, jono phone ni, jono scan file ni, mana? Okay, scan file ni mesuain jono Telegram ni, ayam lalai ni, mana? Okay, ada mesuain Telegram ni, Tony juga, Tom juga ni, mana?
Okay, that's all Missy Ocha, Instagram Yale, Tony Dewey, but Instagram let Dilumetum Liame, Twitter outlet Dilumetum Liame, but not. Okay, and also in Chino, Taro, Missy Ocha, Kubia, Chopia Big, John Yaria, so where your social media, but not this social media, you, Tommy Messu, Jomo, Pumasuino, Lumiazo, so where who, down your Tommy Jai, but not. Okay, and I'll miss you, Kumidama, Tommy Jensino, pass away my towns, I'm low, but not miss you, Tama Masulu. Chrome browser to go with me. I Chrome browser to go see me. So, Miss Chide Hau, go on Tomu Yare, but no. Okay, and I'll miss you, Taro, the Soweto, Tonsi Amlo, and Tomu Yare Yabo. No, Miss Rua, Charles already pitted there, the Waru Pai Baru, Navido, Zoom, no daddy, so you know, Miss Ru, Soweto, Tomu, Tomu Yame, but no. I down you, Tomu New, Chenop, the Marty video match and a Timmy Tai, but not as well, Joe, 30k VC, but no. Okay, and I miss you. Dbw.bio.chiloyare, Piper Solet, or Piper, Chaney, Tombunia, Sacho, Zero and Sabio, Miss Tombuni, Dino, Demitare, okay, and all these are your select or Demitare, but no, okay, I shall think as I will let your YouTube channel, Miss you, Way of Lila Namare, okay, Dbuli, I miss you, Joe Silemelo Miole Mare, okay, I also need to be get to Alan Chizu to the Marikma.